Wel, Emrys, oedd hi'n bleser eich gweld chi yn Beirniad y Prif Bencampwriaeth heddi, achos o'ch chi'n wen o glisti glis trwy'r holl beth? O'n i edrych mlaen at fe. Ni wedi bod yma ran fwyaf amser 2 diwrnod a watcho'r rai o'r classes. A mwynhau nhw. Felly chi wedi cael cipolwg o flan llaw ydych chi? Felly mae'r gwaith yn dechrau'n barod ydy, e? Ydy. Felly beth oedd e am yr un ifanc a tha hi? Wel, chi goffi iwsio'r pen i weithio mas pyn yw'r un gorau. Ond ambell i tro mae'r ceffyl yn twg y calon chi. A chi'n mynd am rhywbeth pert, smart a sy'n mynd yn dda. A na beth ddigwyddodd pranawn Na yma? beth ddigwyddodd. Gwych. A wy'n gwybod bod hi'n mynd i fod yn dipyn o noson i chi'n osofori, rhaglen arbennig yn dilyn eich hanes chi'n beirniadu dros y byd. Ie. Beirniadu a Rodri yn dangos ceffylau yn yr Almaen a Abu Dhabi. A siwt brofiad i wedi bod i gael y camerau'n eich dilyn chi yn neud eich gwaith? Oedd e'n ffantastig. Oedd y rhaid ffili credu bod e'n mynd i digwydd, ond beth dath gath i tam bach o sioc. Ond neis i fod nôl nawr yng Nghymru yn bach. Oedd ffantastig i bod gytre. Fi mwynhau trofili, ond dim byd debyg i gytre. Na, felly nôl i ffair fach hyn o fe? Nôl i ffair fach. Dych chi ddau'n dilyn chi ar y hewl iawn? Da fe? Pech ysbido. Da. Ugo milltir yr awr, fe? Yn union. Edrych mlaen o fawr iawn i weld y gyfres ceffylau, sheiks a chowboys ar S4C nos fory. A fyny. Diolch, Emrys. Diolch yn fawr.